Punawai, He mai, he mai, ʻo ka Maui ka loko, ʻo ka Maui ke ewe, he loko wai nō ia, kahe, kahe kō loko, kahe kahi ka wai, kahe kahi nā wai, a ola nā loko. E ola! Hui e nā hoa mai ka hikina a i Komohana, mai ka ʻākau a i ka hema. Aloha mai kākou, ʻo wau nō ʻo Nāpua Kaumakani Kalima Martin, ʻo kēia nō ʻo Samuel Kamakau ʻEhā, ʻo kēia ʻo Hoʻomalu Phillips. No laila, ʻo kēia ko mākou pāhana no Kau Maui me ka loko wai ma ia wahi pana, a ke ʻoluʻolu e nanea mai a hoʻolohe. ʻO kēia ka ʻolokeʻa a kākou e wehewehe ana pili iā Kau Maui, a penei ke kaʻina. Ka hoʻolauna ʻana iā Kau Maui, ka pilina o ke kaiāulu me Kau Maui, nā mea e aʻo nei ma Kau Maui, nā ʻano pāhana a ka hopena. Ma. ʻO kēia, ma kēia palapala ʻāina, um, Aia, or, noho ʻo Kau Maui ma ka ʻaoʻao hikina o ka mokupuni ʻo Hawaiʻi ma ka moku ʻo Hilo a ma ke ahupuaʻa ʻo Waiākea. Ma kēia palapala ʻāina, aia ʻo Kau Maui ma ka ʻaekai o Keaukaha. A ma kēia palapala ʻāina, hōʻike ʻia ka ʻāpana ʻāina ʻo ia hoʻi ʻo Kau Maui. Ma ka makahiki 2021 ma ka mahina ʻo Pepeluali, ua kūʻai aku ʻo Hui Hoʻolehima Lua i kekahi ʻāpana ʻāina ʻo ia hoʻi ʻo Kau Maui i hui pū me ke Kula Hoʻāmana ʻŌlelo Hawaiʻi o Kaʻumekekāʻeo. Manaʻolana kākou he pilina ma waena o kēia mau loko wai me, or, i hoʻokaʻawale ʻia e ke alanui ʻo Kalanianaʻole. He 3.2 ʻeka ka nui o kēia ʻāpana ʻāina o Kau Maui. He 3 mau loko wai ma ka mua a he 1 loko wai ma ka hope o kēia wahi pana o Kau Maui. ʻO ke ʻano o ia mau loko iʻa ʻo ia hoʻi he mau loko wai. Ma muli o kēia ʻano loko iʻa, puaʻi ʻia nā punawai. Like a like ke au ma ka loko o nā loko wai me ke au o ke kai ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe o ke alanui. ʻIke ʻia nā ʻano mea ola ma kēia ʻāina, ka ʻamaʻama, ka ʻōpae, ka ʻoʻopu, ka nēnē, ka talapia, a me ka ʻāholehole. He mau hana ʻē aʻe e hoʻōla hou ai a e mau ai kēia ʻāina ʻo Kau Maui. ʻO ka mahiʻai he mea koʻikoʻi no ka hānai ʻana i hua mai ke olakino maikaʻi. Inā ʻike ʻoe ma kēia kiʻi aka, ma kēia kiʻi aka, hōʻike ʻia kekahi māla kalo, a mahiʻai kākou i kēia kalo ke mākaukau no ka ʻai. ʻO nā mea kanu hou aku e ulu nei ma ia wahi pana, ka maiʻa, ka niu, ka milo, ka hau, a me ka hala. No laila, he aha, he aha paha ka mea e kūʻokoʻa ai kākou mai nā poʻe ʻē aʻe? He wahi pana ʻo Kau Maui. ʻAʻole hiki ke komo wale i kekahi wahi pana. No ka ʻae ʻana i loko o kekahi wahi pana, pono e oli. He hōʻailona ia no kou mākaukau e aʻo a e kūkulu i pilina ma waena o ke kanaka a me ka ʻāina. Kaukaʻi kākou ma luna o nā loko wai no ka ʻike, ke aʻo, ka ʻike kupuna, a me ka ʻike o ka mahiʻai. Ke hōʻike nei kākou i nā i nā pilina o ke o nā kai ola me kākou i hoʻolako ai. no kākou e like hoʻi, he wahi no ke aʻo ʻana, he wahi no ka hānai ʻana i ka ʻai, he wahi e hoʻopalekana, he wahi e launa me nā kūpuna, he wahi e lawaiʻa ai, he wahi e kūkulu hale, he he wahi e hoʻomaʻamaʻa hula, he wahi no ke kaiāulu e maʻa a paʻa ka ʻike o nā kūpuna, a he wahi e kūkulu i pilina hou me ka ʻāina. No laila, ma muli o kēia pilina o ka ʻumeke kāʻeo me ka hui ʻo Hoʻoleimaluō, ua hiki ke hoʻokele ʻia he mau hoʻokolohua ʻana wai. ʻO kēia he ʻelua o nā hoʻokolohua. Ka mea mua, ua hoʻokele ʻia ma ke kauwela o ka makahiki 2021, na ka papa ʻumi a i ka 12 o ka ʻumeke kāʻeo i ʻohi i kēia ʻikepili. Ua ʻohi ʻia ka hohonu o ka wai, ka nui o ka ʻokikene, nā hana o nā māhua ola, ka nui o ka paʻakai, a me ke ana wela o ka o nā loko wai me ka YSI Pro. A laila, ma nā mahina ʻo Iulai a i ʻAukake ma ka makahiki 2022, ua hoʻokele ka haumāna kauka ʻo Kainalu Steward, he haumāna kauka ʻo ia ma ke Kulanui o Arizona State University. Ua ʻohi ʻia he mau ʻikepili o ke ana wela o ka wai a me ka nui o ke kai o ka wai kai ma nā kapuaʻi. Hana ʻo Kainalu Steward i nā palapala ʻāina mai luna mai, a ana pū ʻo ia i ka wai. Koʻikoʻi kēia ana ana wai iā mākou ma Kau Maui i hiki ke maopopo leʻa i nā hopena o ka paʻakai a me ka nui o ka wai maoli ma nā loko, i hiki ke hoʻokele kūpono a ʻike leʻa i nā pono o ka loko, i hiki nā mea ola o loko e like me ka iʻa a me ka limu ke ola a nui. Um, waiwai kēia iā mākou i hiki ke hoʻohālikelike i ka ʻike ma mua a ma hope o ka hoʻoponopono i ka loko, a i hiki ke maʻa aku i nā loli o ka honua e like me ka piʻina o ke kai. ʻO kēia ka ʻikepili i ʻohi ʻia ma ke kauwela o ka makahiki 2021. Ua ana ʻia ka hohonu, ka nui o ka ʻokikene, nā hana a ka māhua ola, ka paʻakai a me ke ana wela ma luna a ma ka ʻili o ka wai. ʻO kēia kahi o nā wahi i ana ai, ʻo kēia ka loko, ka loko wai kokoke, kahi kokoke i ke alanui. Ua hoʻohālikelike ʻia ko NOAA wānana o ke kai piha a me ke kai piha ma Kau Maui. Ua ʻike ʻia kahi kokoke o ke alanui, kahi kokoke i kai, ʻaʻole i Nui ka ʻokoʻa ma waena o nā kai piha ʻelua, a ua ʻaʻohe nui o ka ʻokoʻa ma waena o nā ana wela. ʻO kēia kahi o nā wahi mauka a mākou i ana ai. Ua ʻike ʻia ma kahi o hoʻokahi kapuaʻi ka ʻokoʻa ma waena o ko NOAA wānana ʻana a me ke kai piha ma Kau Maui, akā, mau nō ka like o ke ana wela ma ia mau loko wai. A no laila, ma ke kūkā kamaʻilio no mākou, ua aʻo ʻia i ka hiki ʻole ke kaukaʻi ma luna o ka ʻikepili o ka NOAA me ka ʻikepili me ma Kau Maui e like hoʻi me ke kai. No, a he mea nui ka maopopo ʻana i kēia no ka mea, ʻokoʻa ka lawena o nā wahi pana a pau. A e like hoʻi me Kau Maui, ʻo ka mea nui ma ia wahi pana o ka mea e kahe mau ana, ʻo ia hoʻi ka wai, ka wai mai Mauna Kea a Mauna Loa. A me ia manaʻo o kekahi mea hou a mākou i aʻo ʻia, ʻo ia hoʻi ka ʻole o ka hoʻololi nui ʻana o ke ana wai ma Kau Maui ma nā loko, a me ka liʻiliʻi o ka paʻakai, a ʻo ia paha ma muli e like hoʻi me kaʻu ma mua. kekahi mau a mau ana o ka wai ma ia mau mauna ʻo Maunakea a me Maunaloa. He aliʻi ka ʻāina, he kauā ke kanaka. ʻO ka ʻāina, ʻo ia hoʻi ko kākou hiapo, ko kākou kupuna. A me ia manaʻo, he maopopo, he maopopo akamai. He mea nui ka maopopo ʻana i kēia mau lawena no ka mea, ma o ka maopopo ʻana a me ke ʻākoakoa ʻana o ka Hawaiʻi ma ke kaiāulu, pēlā i hiki iā mākou, ka Hawaiʻi, ke kūlia i ka nuʻu a hoʻoikaika a hoʻoponopono i nā ʻano pilikia ma ka wā e hiki mai ana. E like hoʻi me ka ka loli ʻana o ka wā aniau, ka ʻimi ʻana i ʻāina e hoʻoulu i ka meaʻai no mākou iho, a pēlā pū me ka ʻimi ʻana i ʻāpana ʻāina no ka no ka Hawaiʻi e noho ai, a hoʻomau i ko kākou ʻano he Hawaiʻi. Akā, ma i ka hiki ke hana i kēlā, pono iā mākou e hoʻomaopopo. ʻO ka mālama ʻana o ka ʻāina, ʻaʻole ia he koho, he kuleana nō ia. A ʻo ka ʻāina, ʻo ia nō ke ola. ʻO ka wai, ʻo ia pū nō ke ola. A me ia manaʻo, ma ke ʻano he mau haumāna, he mau kanaka ma kēia kaiāulu o Keaukaha, ʻo ko kākou, ko mākou pahuhopu me kēia pāhana, ʻo ia nō ka hoʻomau ʻana me ka ʻohi i ke pili ʻana ma Kaumaui, a pēlā pū me ka paipai ʻana i ka Hawaiʻi e ʻākoakoa mai a hoʻomau i nā hana noʻeau a nā kūpuna, ka hoʻomau ʻana i kēlā iki, iki, kēlā ʻike i nalo ʻia ma mua, no ka mea, he mea nui ka ʻike kupuna. A he mea nui pū ka ʻimi ʻana i ka ʻikepili o ka wai, ka ʻimi ʻana a hoʻokumu ʻana i pilina me ka ʻāina, no ka mea, ʻo ia ma hope o kēlā, pēlā a mākou e holomua ma ke ʻano he Hawaiʻi. No laila, mahalo nui iā ʻoukou e nā poʻe no ke ʻākoakoa ʻana mai no ka hoʻolohe ʻana ma iā mākou a ua makemake e hāʻawi i leo o mahalo iā Hui Hoʻoleimalua kekahi no ke kūpaʻa ʻana me mākou no ke kākoʻo ʻana a pēlā pū me ko mākou kula ʻo Ka ʻUme Ke Kāʻeo. Mahalo. If you guys have, are more curious about Kaumaui, we actually have these Pepa, these papers, talking more about Kaumaui, so just hele mai i ʻaneʻi, come to me or one of them, and then we can hāʻawi, we can give you guys the names. Mahalo.